Mga tugang, oras ngunyan, alas 9:35 nin pagkaaga. Standby po sa programang Bicol Connection. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada lunes hasta biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Naramrag ka ninyo amin and welcome sa satuya pong Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Huwebes. Pitsa 3 kan bulan in Hunyo taon 2021. Salado teknikal ang sakuyang partner digdi Engineer Charlie Binaobra. Saro sa sikat-sikat na pong DJ ini sa di probinsya ng Camarines Sur and especially sa Rinconada area. Aday kabali ang pangaran ni Paring Cha sa dapat tuudan duman sa Paconsuelo ni Manager Melvin Barayoga sa sayang programang amo na. O, si mga maturod pa send na nindoan sa indong mga simbag sa text line number 0948-241-7675. Tangariga makabali sa raffle. Parang siya every Friday maparapol si manager asin mataon in premium ini pong transistor radio na may AM station. Diyan nindo makukuha ang frequency kan RPNDCKI AM station 1332 kHz in your radio dial. AM po, AM ban kita Iba man itong FM. Kami AM Agkuman Music. Pero pakonsilo lang po yan sa yung mga parantabay. Sa kaapira po kayan, dadawang kita sa mga transistor radio. Nadadalang kita sa Facebook Live, sa Facebook page, sa Twitter, sa YouTube, kan RPNDCKI Facebook page. Maray na ramrag sa mga parantabay ta, sa mga Facebook Live viewers, advansan na sa tuyang pagpaabot ng good morning. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May many more birthdays to come. Sa mga kumpleanyo ngunyan, happy birthday kay Alex Panolino, Jinlin Puentes, Angelica Mendoza Esplana, ang sa kuyang pamangkin, happy birthday. May many more birthdays to come. Asin sa iba pang mga makumpleanyo, happy birthday, may have many more birthdays to come. Si Kong Elry Villafuerte, happy birthday man po, Congressman Elry Villafuerte. Kan 2nd District of Camarines Sur. Nailing ko baga sa piga-post ni Konsyal City Councilor Boboy Guevara, na man of action. Binabati niya ng still number 1 in Congress with the most number of bills filed. Representative Elry Villafuerte, Camarines Sur, 2nd District. So happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Halimang kikonsyal Itzel Di Maiwat, nagbati man kay Vice Mayor Rex Oliva.
kay Kapitan Danrib Aboniti. Kadakol na nag-greet ni happy birthday. Kaya duman sa pig post ni Manobaksyon City Councilor Buboy Guevara sa iyang birthday greeting. Kay Kong Elry Villaferte, kadakol nag-likes, kadakol nag-comment ni happy birthday. Sa mga Mrs. man, asin na Mister, na masilibrar kan sa indang mga wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indogabos. Uy, dapat sa mga Mister ko tana, dapat saro lang ang pigsi-celebrate na Mrs. sa indang wedding anniversary, Uy, may nag-apot kaya sa kuya kung tanong ito sa Philippines. Ako kaya may mga kachat man akong foreigner, nag-apot, bakit ngayon sa Philippines may mga lalaking marami ang asawa. Ay kako, mayroon talaga dito sa amin yan. Pero hindi naman lahat ng kalalakihan, mga mister, ay may mga maraming asawa. Kasi bawal naman kako talaga sa amin, lalo na sa amin sa Roman Catholic. Ay isa lang ang pinapayagan na pakasalan. Pero meron kaming nabalitaan, pwedeng magpakasal dyan kahit ilan siguro nga niya ako, sa mga tugang tang Muslim pa di tinutugutan sindang mag-agum gayod nin pirang misis. Basta siguro kaya nindang buhayon ang lambang aagumuninda. Sa istorya baga kan panahon kan panahon gayud pa di kan nagkagyera si Haring Solomon kadakol man tong agom. Abot mong sabihin si Haring Solomon ang pinag sugadan kan ibatang mga kalalakihan bako man pong gabos sa dakol agom na mag-agom nin dakol basta siguro kaya. Lalo na itong kampanong karon may nabasa ko kayan pa di na kan panahon kaya kang panahon ning gera gulpi man naman na mga soldados gayud nagadaan sa gera o di gulping mga misis nagkabaralo, di ba? O ngunyan nasakitan gayud kung paano ang pagbuhay sa pamilya, sa mga aki. O igaman mga mister na mahihirakon gayud na aagom na lang giraray si itong ibang mga nagkabaralo para may katuwang-tuwang sa pagpadakula kan mga aki. Saka may kaiba-iba man itong balong misis. Di tuloy ang ligaya. Pero sa iba kaya pa di pinapakasalan pa. Pambira nga niya ako pero sa to yagaro masakit yan sa mga Roman Catholic. Pero sa ibang bansa po mga tugang, ang pakikiapid sa may agom, asin pakikisaro. Sa daipa ninda kasal, may kastigo gayud pa di sa ibang bansa. Arog kan na part of Middle East gayud Dahil ka pwedeng makipag-live-in, na dahil ka pa nagpakasal. Ta oras na nakipagsaro ka, o nakipagdurog ka, sa dahil mo pa pinapakasalan, pwede kang ikunkun sa kalabuso or latigo ang aabutin mo oral daw. Kaya grabe naman. Digdiman po sa Pilipinas, may mga layman kita kaini, ang inaapod na sexual infidelity or pakikiapid, parehas man ang penalty. Kung nalimbawa pa di ako, mister, nanambay ako, uy may kaso pala na ako kayan. Ano ang kaso kayan? Sa lalaki. Sa lalaki, concubinage. O sa babae, kung ang babae man nagpanambay, o nagpasambay, kayan? Sa English nga ang pagpasambay. Patal-patal na ko pa din. Medyo na
Lilingaw-lingaw na ko. Nabanggit ko palang kaso bago na garo sexual infidelity, ano. O yan na manambay ka, asin magpasambay ka, parehas palan ang penalidad. Sa lalaki, sabi ni paring Cha, concubinage ang kaso. Sa babae pa lang padi, adultery. Adultery ang kaso. So may imprisonment din eh. Pwede kang makulong kayo eh. Ay, iyo. Kaya, kung ireklamo ka kan sa emong original na agom, pwede kang kasuwang kaya ano. Pero kahit ito pa man pong pangapanahon, garo sa ilingkuan, bagay na ini po. Ay, pigi-edukar naman ang sa tuyang mga namamanuan. Kaya nga ngunyan pa din nauso na bagaan mga lay na minataong proteksyon sa mga kakian, sa mga kababaihan. Maging siguro sa mga mister man na mga battered husband ano. Tinata naman kahit sindanin na proteksyon kan sa tuyang mga bagong lay o batas. Ano daw ang kastigo kayan sa leta, ano? Pirang imprisonment taon man daw ang pwede kang ipriso kung ika nakakomitir nin adultery or concubinage. Pero ang dapat gayod kayan, padi, sa leta, adala na maraykan sa tuyang mga legislador, kung sinda gusto man kayan. Tamalay mo man kung may legislador na magkontra kayo ni, hindi ako pala niya, sa masasampulang ka ni. Nabako lang pong parakabit, asin nagpapakabit, ang dapat kastiguhon. So nagpakabit man, saka itong, iyo baga, dapat isabay man yan sa ikunkun sa kalabuso. Alangan man na, so parakabit sana ang ikunkun sa kalabuso. So may kaso sana ng concubinage. So may kaso sa ng adultery nagpakabit. O dapat so nagpakabit. Sabayo ng ilaog sa karsil asin ikunkun sa kalabuso. Ano yan yan dyan sa batas tangon yan or baka dahil pakabali sa ipipriso itong kabali na gayon ano. O dapat ibali itong nagpakabit nakikiapid sa may agom dapat kabali man sa ikunkun sa kalabuso. Pakusa na itong parakabit asin nagpapakabit. Ang babae, nagpakabit. Ang lalaki, nangabit. Lambira. Ribong kita. Oy, pero dapat pakaingatan ta po ang sa itong pamilya, pag-iribanan, sa lambang mag-aragom. Kaya, ang sa mo yung pagpaabot in happy wedding anniversary sa mga mag-aragom. Mali sa mo ni paring Cha. Kaya dapat pirming maili kita na nagtatao po ni na proteksyon sa lambang pamilya, sa mga aki, asin sa mga ago. Kadakol pa ding mauuyam sa to na duwa. Ano man nga ni si Joey tampig pa para ngaw-ngaw man niya kaniyan about sa karabitan or kabit. Mauuyam sa to yan mga barkada tang may maaanggot talaga sa tuya. Demonyo ngayong paling Joey adi. Haram naman sa ngayon. Pero dahil taman bigaranan ano. Anong mandungitayan pa naglaog sa utak ngayon kaya yung tema ano. Ay baka may mga maanggot sa tuyang may kabit. Pero kadakol man kanipa din maugma sa tong duwa. Ano, igwang maanggot, igwang man mauuyam. Igwa sa tong mamuda, pero igwa man sa to yung maugma. Kung igwa man nakastigo duman sa nagpakabit. Ay indaman tayo paring chatay ni manan sa tuyang na intro sa tuyang programa. Nagbati kaya palang kita naman sa mga ma-celebrate na mga Mr. and Mrs. ng happy wedding anniversary. Saka duman po sa mga may kapistahan na
ma-celebrate kan na sa endang barangay fiesta, town fiesta, city fiesta, happy fiesta sa endo. Oy, bawal po ang harandaan ngo niyan. Abo po kan IATF sa kansatuyang gobyerno na magparaharanda kita, magparaimbitar nin mga fiesta goers, mga bisita dahil nag-iiwas pa po kita kan COVID-19. Oy, good morning kay Randy Archaga Santisas watching. Good morning kay Hermanang Monica Periqui also watching. Good morning da sa emo cha, sabi ni Hermana asin sa gabos ng mga parantabay. Si Mr. Jose Alvaro Borromeo, my boss, my idol, and my listener. Avid listener ta kan RPND si kay ni si Sir na Jose Alvaro Borromeo. Thank you so much sir for always tuning in. Marinal daw po Sir Joey. Marinal daw man po kanimo sir. Stay safe and healthy and still handsome. Okay, good morning man kay aspirant Councilor Jorel Kaayaw and aspirant Councilor Skylab Nagram Parigalado kan Kapuerte Medical Assistance headquarters kan Iriga City, always watching. Dari man kay Attorney Leo Kaayaw and Ma'am Suset Kaayaw, good morning po sa endo. Kay Engineer Solomon Monmongo, minsan nga nag-bubyo man niya ko sa programa mo Joey, kaya palayogan ko maning good morning. Good morning dyan sa San Francisco, sa compound ni City Councilor Manobaksyon Buboy Guevara. Pag-agi ko kan sarong aldaw, ang mga kataraid niya dyan, mga tugang kan sa iyang ni Mrs. Guevara, mga nakatune in sa RPND CKI. Ang sa moya pong pagpaabot ni na pagpapadyos mabalo sa pagiging listener mi po. Avid listener ta palang sinda. Kaya sa mga pamilya po nito dyan, ang sa moya pong pagpaabot ni na good morning sa indo pong gabos. Stay safe and healthy. Okay, sa liwat, happy birthday, Congressman Elry Villafuerte. Mga tugang, sa mga maiinit na tema ngunyan, itong rally kang grupo ni Mayor Tambong Galunta kan pili diyan sa may party kan Palestina sin o sa may party kan lote o daga na patitindugan ka ini pong inaapod na iconic Capitol building. May mga pigsusurog man siya na mga paraoma dyan na kung saan mawawara ng hanap buhay, as in mga farmers na nag-iiribi. Itong mga paroy na madali ng anihon, alanganin pang anihon, nagkatarambunan na daponin mga daga. Simpre ang lote, ang daga, na dadampingan man ang gadyan para magtaas ang level kayan. Dakulang building na ipapatugdukan na Kapitolyo Provincial. Ngunyan, dahil po sa may ipinaluwas ng desisyon ng korte, writ of position na tinutugutan na po ang gobyerno lokal kan Camarines Sur na magpadiretso na kan sa edang project, nagkumahog na po ini grupo ni Mayor Tambong Galunta, kaibanan po si ex-Kong Grisman Nonoy Andaya. Nagsakyada duman hanggang sa anggot nga ni si Kong Andaya duman sa mga
alalay, mga empleyadong mga security guard, civil security unit kan Kapitolyo, tayo man ang nagbabantay, duman po sa papatrabahuhan na lote. Kaya garo makarasuhan ini. Sa order, pwedeng i-contempt kan korte itong mga nanginginutan sa pag-ulang kan project ang gobyerno. Sa tuya po kayang gobyerno, may inaapod na expropriation. Ano to nga ni partner? Ayan, may inaapod na expropriation proceedings. Ikaw nga ni pating garo police power baga ang gobyerno. Di ba? Napag ang lote, napagasadiri kang gobyerno, kay pohanon na maray para sa indang proyekto, talagang ititik, talagang, miski pribado, talagang ninda yan, gigibuon nindaan pagi para diretso lang ang magayon na proyekto na sa indang tatarget. Kaya may mga legal proseso man po kaya na dapat gibuhon. Na ano ba dyan, sabi nga ni Gobmix, may mga farmers na with compensation. Pwede. Tapos with relocation, di ba? Ano man grabe ang pagkumahog kay ni Mayor Tambong Galonta and ex-mayor, ni ex-congressman, na samantalang ang gobyerno probinsyal pala, dahil man po inaapi. Kasi parang pinapaluwas kan grupo ni Bungalonta, nagarubaga aping-api ang mga parauma. Na samantalang kung sususogon, base sa pangapahayag man ni Gobmix Villaperte, maaman na aping parauma ta. With compensation with relocation pa, with trabaho pa. Maaman pala na inapi, kundi itong sabing, malay mo, itong nagkatarambunan na paro, ibarayadan pa kan probinsya. Pero, an order kang korte, humarali sa mga paraoma dyan na sinasabing garotenans, takaipuan yan kang gobyerno, napagasadiri kang gobyerno, kaipuan na diretso nindan sa indang project. Ang sisayma na nag-uulang dyan, iko-contempt kang korte. Dangan, ang mga farmers man apektado, sa paagi ka na susurog sa indang Tambong Galonta and Andaya, mapail man ko noon ng temporary restraining order. So, magaro aagyon ini sa tama yan, sa proseso, imbis na magpara-aagihon sa barumbadong sistema na itutulak mo, araw ka itong video na nahiling ko, itong duwang kamot ni Andaya, ipinitik naman sa lalogong katong si Isyugaydo, kang probinsya. Tapos inaangat, kaya mo, araw ba kayong siguraw niya, nagaro gustong sabihin, magsuntukan sinda. Kitang duwa lang ngayon. Kaya mo, garo araw kayo, nag-aangat ng suntukan. Si Tambong Galontaman, ang pasaliman kayo ni, nauna mo, ikakaugmakan publiko, nauna mo baga, aaliluyahon siya, asin duduyanon siya kung an pasali niyang ginebo sa tahaw kan tinampo, National Highway pati ganito. Kaya nagkaguro mo kang bulos kan trapiko, dahil man kan daita maintindihan kung ang paghuna kay niyo, duduyanon siya, papasanon siya para gibo na garo na santo sa ginebo niyang paghuba. Ninabado sa atubangan kan publiko, sa tahaw kan National Highway. Kaya pinasabihan nga ni Palan, ni Gobmix, na pagilidon sindaw, yung mga nagrarally, dapat sa gilid lang kang kasada. Sa kasaro pa, sa kabastusan man kayo ni, anong man ta, kaipuan mo pang hubaon, buksan ang sa emong pantalon. Sinipahiling mo pa ang sa emong bagong brief. Siyempre, mayor ka bago ang brief mo. Maampati nga yung bagang nahihiling dumanan. Paano kung itong nasulot pala, ludas na, di ngingiritan palalo. Pero makangirit nga ning makauyam, sabi ka ni Bata. Ano man tamag, sa style sa pelikula ang dating, na, mahuba ako!
Araw pati kaya ng kuraho sa video, napapangirit nga ko. Mahuba ako! Mahuba ako! O ano man kung maghuba ka, di kang napasupog. Di ba? Bako man itong mga nagdadalan ang naugma sa ginibo niya, kundi garulugod nasusupog sa ginibo niyang paghuba sa public. Nabako yan dapat gibonin sarong ilihido as in honorable na alkalde dyan sa Banwaan kan pili. Dapat ipaili mong disinti ka. Bakong sa barumbado ang style na mahuba ako! Mahuba ako! Alakad huba ng bado. Nakahuba na sa kamakuraw ng mahuba ako. Garo style baga rally ba gani? Na pinagbabawal kan sa tuyang gobyerno, ang mga araw kaning estilo. Maray ko napaturi ako. Takadakol madaro man ng mga mapresentar. Kundi, mga tugang, violation ini. Malinaw na violations ini. Kan policy kan inter-agency task force. Na bawal po ang pagtiripon, lalo na sa kalsada, lalo na sa national highway. Na makrear ka mo ning pagkagurumok pati ka na trapiko. Na mayong face mask, na mayo pang face shield, nasa tao kan tinampo si iba. Sa panginginot ni Mayor. Maya kung nahiling nasulot niyang face mask, mapa siyang sulot na face shield. Nayaon siya sa tao kan tinampo. Maginan sa iyang busing. Dangan sige pa siyang kurahaw habang lalastaran ni Nunoy, itong empleyado kang Kapitolyo, na kung kaya mo nga, kaya mo, sige mang kurahaw, asin sige pang gatong, si Bunggalon na, paabutan na nga niya, apudaan na nga ang bus mo. Ansaro nga dyan, arugani sa Kapitolyo. Pero baga itong nagkikiriarnin talagang kariribukan. Pag uban-uban, may nag-post naman na sarong broadcaster, sabi ni Kong Elray, na binadil ining itom na black, itom na Land Cruiser ni Andaya. Duwang tama ning bala. Kaya, sa reaksyon ni Kong Elray, makangangalas man ngaya, asin bakong makatubod-tubod, na anaw tong ambuson, ang tama, duwa lang, on salming, dahil lamang tinamaan. Kaya, dahil nga kutubod na inambus siya, saka, baga kanya drama lang, para makuha ang simpatikan publiko. Kami ngayon mga Villaperte, mga tol-tol na nagsiserbi sa publiko, gabos inaagi sa tamang proseso, legal man. Saka sabi ko ngayon sa mga, sabi mi ngayon ni Gubmig sa mga tao huwag kayong papatol dyan, maging mainahon tayo, maging mapagpasensya kita. Ta kung paano pinatulan siya katong mga si issue mananggaduman. Padi. Di ba? Aba ko umampong araw kani mga Villaperte, sabi ni Kong Elray. Baka ngaya ambus mi ngaya ito. Elray Villaperte mismo nagtataram kayan. Kaya kung ambus ngayan, baka ngaya pati itong mga salming kan auto ninda, kan auto niya, entero ngayang tad-tad ng bala. May naka-istorya nga ni sa kuya. Sa iba ngayang lugar, may mga arog man kaya na insidente, pero ngaya, mga winnable na candidate. Saka bot sabihin, bako man winnable, ano man tamay mag-ambus, bago ngayon pa di. Dahil man pati mga kandidatong alangkaw na pwesto sa probinsya, tasabi dahil man mga kandidato. Kaya po ito, garo nagluluwas na dahil po kumbinsido si Gubmig sa Villaperte and Congressman Elray Villaperte. Tamayo nga ni ngayang pablatter sa polis, mayong nangyaring komosyon o ralamagan, gusto mong sabihin sa mga alalay ni Andaya kung inambusin dahil makikipaglamagan, dahil ninda lalamagon. O kaya iba-iba ang bersyon. May sinasabi, nagbabiyay pasiring Palestina, pasiring sa site, binadil. May nagsasabi man na nakagarayan na ngayon si auto sa kabinadil. O kaya ang PNP po, para malinawan ng public, padagos na nag-iimbestigar,
dapit sa insidenteng pambabadil sa auto ni dating Congressman Andaya para malinawan ng public. Asin kung na si Isaya nagbadil, mabisto, kung talaga man na may ginibong katarantaduhan, panimbagon sa lay. Tama pa di o mali? Tama o mali? Kung mayo man, or kung madiscover kung inigibo-gibo sa naman, di malinawan ang public. Takita po may batas kita. O kaya nga ini yung kariribukan dyan sa parting ini kan patitindugan kan na iconic Capitol Building na pinagkukontra, iagi na sa tamang proseso. So, igwan ng order ang korte na ipagpadagos na po ang project kan Kapitolyo. Pero, itong mga nagkukontra, pwedeng ma-contempt of court. O, ito, grupo ni mga paraoma. Kung mapail man sinda ng countercharge, di mag-countercharge. Pero para sa muya, ang gobyerno, may inaapod na expropriation proceedings, igwa pa ding police power nga ni sinda. Pagkaipuan na kaipuan ninda, ang sarong project na maipadagos. Garong man yan digdi sa amusement park. Gusto niyo sabihin, amusement park, dahil mayong maapektaran dyan. Igwa man yan, simpre, iagi sa tamang proseso. Mayong madidihado. Iyo man ang ginibo kan gobyerno probinsyal. Nasa linya ngunyan si Karundang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Deka lang lip magkuraw ning mahuba ko! Lip, pasok! Yes, salamat Tabi Karundang Joey. Kunyan, ito kaya mga drama sa naman, mga gimmick. Pag-una man kayo gayod ni Tambong Galunta, ni Mayor Tam, hahangaan na siya kan publiko sa iyang ginibo. Lalo lugod na, iba garon, man yan, Mayor na yan tamaghuba sa tinampo, sa kamayong pismas, mapang pisil, sa kabawal ng rally. O kaya sabi kan na pangapudan kan ibang politiko, sa DILG, sa IATF, sa impa nakakasakop kayan, na dapat kung may violation na na-committer, ining mga ini, panagutin. Kurulong. Sa toklong. Garo ba kaya tutupadahan, ito nangyari dyan sa Banuan kan Pili. Yung baga. Garito nagkukuraw. Si Mayor Bungalon tabig papahiling manan sa iyang hawak, maray lamang kung matsuman. Matsuman? Matsuman. Matsuman baga, dawa medyo may dededad naman. Yeah. Mayo man tulak. Maaman tulak. Tara mo ang lalaking dakulan tulak medyo maluya da ang apil. Pero ang lalaking uda kiburos na butog, maapil. Pero kung butog aburos, dabas ang ngayong kapil-apil. Sorry po sa mga darakulan tulak na mga mister. Baga kita takuan at yan pagluwas na ini. Man ngayong announcing na yung tapat ngayong dakula tang tulak. Pinapakiaraman pa. Natutuyawan pa. Dinadamay pa. Sabi kaya kan ibang mga misis, may nagsurvey baga kaya? Kung kamo nga hapoton, ano nga gusto nindo sa lalaki? Ano ang paghiling nindong pinakamaapil sa lalaki? Ang tulak nga ya, bakong butog. Tano man niya. Itong may abs. So may abs nga ang gusto mi, maapil nga para sa samuya. Garo nga grabe pati, ang samuya nga ikukugos. O, sa dako laman nga yung buros, tabo nindo? Lang init nga kahawak, saka bagan nga kami maotsan pag kinukugos mi. Kahit mga pulis yan tukod nga sa moyang hinangos. Tulak. Uy, yan palang dakula man ang tulak. Pag kinugos ka, mainit ang hawak sa kagaroda tukod ang sa indang hinangos. Dahil garoda kutson ang dakulan tulak na lalaki. Garo kutson. No, parang mga babae. Kung dakulan tulak, kutson man ang style. Maray kung kung matukaw ka. Yeah. Sa tulak, pwede ang gibungkot yun. So, kaya tungtungan. O, paano kung ka daplaan?
Oh, kanda kulan to lang. Siyempre, di ka talaga makahangos. Kaya pigpapailing man ni Mayor Bungalonta na may abs man siya. Saka bago ang brief. Kunyan itong ang sabi kan iba dahil lang nga magin matso tulang. Ang matso pala nigwa man na tulangon ang hawak. Kaya napod matso tula. Pero sa mga araw kaya kaning nangyayari digdi sa Kamsor ako na bagang makabibili. Pigpapara pahiling ninda na rosin da mga pudiroso naman. Makanos pag abot sa mga namamanwaan na politiko kung mga araw kaya ano man nga nita garo ng mga saudan ang pilingon yan meron saudan garo to padahan so nangyari duman sa may Palestina kaya dapat mag-isip-isip ng mga taga-Banwaan kan pili kung isa yan na dapat nindang ibugtak na alkalde ka na pili, tangon yan pa sana ribong nan balanak dyan sa Banwaan kan pili. Kano man? So, kuwasang sagkod mo yan, kay tupang panahon, kaya ba nagkakasurundo ang mga politiko dyan. Kaya ang mga taga-Banwaan kan pili, tigapod na nga ni si Mayor Bungalonta na Mayor Tanggalonta. Tapi para tanggal na niya ako mag-isip-isip ang mga taga-Banwaan kan pili na dapat may bugtak so bakong turo tanggal ta ang pagserbi man dyan sa Banwaan kan pili di siyempre mapaprakasar sa mga programa kung na alkalde perming turo tanggal kaya dapat i-rebay ninda so alkalding dahil pagpara turo tanggalon so matiner dyan sa munisipyo kana Banwaan na pili. So mga nakaagi bagang alkalde dyan, bako manarog kaya na nangyayari sa Banwaan kan pili. Ngunyan, pirmi ng ribusaw, anisip kan mga taga-Banwaan kan pili, pag-abot dyan sa munisipyo. Dahil na nila maraman kung isa ng dudulukon, na alkalde ka na Banwaanin pili kung natatanggal Tano man? yan si Mayor Bungalonta. Pero ito pala nag-aktong mayor dyan, balik na sa pagka-vice mayor. Balik na si kunya na si Vice Mayor dahil ko na pati na kuha sa pangaran na Babae. nalilingawan ko na si Vice Mayor Breboneria nga ng Candaraga pa. Si Ayun na to. magayon gayo na Vice Mayor. Dahil ka naman para isip na Banwaan gayot na. May stress ka pa. Ayun na to. Yun na to. Nakakaagid kay Vice Mayor Marisa Bilitario How. Kagayon. Oo. Ano yan, Banwaanin na buwa. Talagang pag-abot sa mga vice alkalde. Tuludayan, digdi sa Camarines or Tres Maria ang vice alkalde. Kay baan itong vice alkalde man ka na Banwaanin tinambak na mga pertidan tindugon. Sabi kan mga nagmamasid na kagawan sa Sainda. Kaya niya ko dapat pakarayonan na kung na kunyang kunano na so slogan kan pili. An nabwa abanti an baaw dahil ko man makunyan kung ano man an pili palan higos pili an slogan kaya nabwa abanti pag-abot sa iriga baka atras silo bagan mga slogan minsan man lain-lain ang mga slogan na bubugtakan kada Banwaan digdi sa probinsya nin Camarines Sur. So yan tabi karon ng Joey na sa kuyang mga heras na informasyon ali digdi sa kuyang location ini man si Philip Paracena RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report.
Salamat karon ng pili. Sa dagdag na yan ng mga informasyon. Mga tugang, sabi kang kumilik, dahil magparaturubod-tubod man kan mga surusurbi online. At iba, kung ano ang magkapiripindot nindo sa online surving ini. Baka may pusan sa indo mga security risk kayan. Saka ini kayang mga pinaguhulaan na kan mga surusurvey online. Kung sa ay ang gusto ngayon nindong mangganang presidente, vice presidente, mga senador, gobernador, congressman, mayor, vice mayor, board member, vice governor, kung ano-ano ba. Mga konsyal. Baka ngaya, dahil para turubod ngayon kan surusurbing iyan. Kundi dyan kaya sa mga surveying iyan, pinapalataw man sa nakan mga kagibukan mga survey, mga pangaran na gusto manindang kumbaga sa palataw na or maipromote na sa social media. Di ba parang siya? Arog ki Senador Manny Pacquiao, garo ungas ki garo suya siya duman sa Secretary kang Energy. Anong apelyido ka to? Kusi. Na dapat ngayang trabaho niya ang pagiging sekretary kang energy rumarom pala nagkaigwang power interruption sa parte kang Metro Manila dahil nga tayaon sa Cebu nagpa-upload nin meeting council kaning PDP laban na miyembro man pala dyan si Pacquiao tapos kinontra presidente siya kang partido kontra dahil nga kadakol da kan dapat asikasuhon may mga power interruption na dapat yung asikasun. Bago ngayon yung mga car council meeting, tadugay naman ang eleksyon. Ay dinagusta, tinugutan pa lang kan chairman man kan PDP laban ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya nadagos pa lang pa di. Sa kata si Manny Pacquiao, interesadong maray na magkandidatong presidente ka nasyon kan Pilipinas. Inot na inot, bilyonaryo pala ni. Sa kakapabugbog niya, asin sa pambubugbog niya sa boxing, naging bilyonaryo siya, nadagdagan pa sa iyang asset and kayamanan, kwarta, nailir pa siyang congressman, nailir pang senador mo niyan. Ungon niyan, ang pag-urulayan kan council, iyon na itulod si Presidente Duterte na magkandidatong Vice President sa maabot na 2022 election. Hindi man sinabi kung kursunada kan mga membro na aros aaboton sa mga 1,000 members pa lang kaning PDP laban na yun na mga opisyal sa partido ninda na kung sisayan magiging pambato nindang presidente. Pero kadaklan, bako si Pacquiao ang pigno-nominar parang siya. Garo si Davao City Mayor Sara Duterte. So, ang mangyayari palang paring siya, Duterte ang matandim kung magkadaragusan. Or Bong Duterte, or Bongo Duterte, o paano na si Bongbong Marcos na nagbisita man kay Mayor Sara Duterte kan birthday niya mga kaibanan si Amy Marcos. Siyempre, politika ang mangyarara yung pag-uurlayan, dawa, por papaano, sa mga politiko ang nag-uurulay. O ano na ang ambisyon man ni Bongbong Marcos, makandidatong presidente, or vice president, or balik sa pagkasenador. O ngunyan, garo, kung mawawara si sa manonominar kan grupo kan sa endang partido si Pacquiao. Ano nang mangyari si Pacquiao pa di? Makandidato manggaray presidente. Pero ayan kung dahil sa suportaran kan partido. Ma-independent siya o mahali siya sa ibang madulok sa ibang partido politikal. Ayan ang mangyayari, di ba? O digdi man sa oposisyon, sulaminting si Leni Robredo, nangangapudan man na kung may makandidato sa oposisyon, dapat sarosa na.
Ta kung kadakol makandidato ngayon sa oposisyon, ay, mayong siram ngayon yan. Ta magkakabarawasan pa na ibang boto kan na sa oposisyon. Pero kung saro lang yan pambatong presidente sa lado kan oposisyon, o di mas maray. Marangani kan kung one-on-one ang laban sa pagka-presidente pa di. Iyo baga. Di dyan mahihiling ang tunay na bakbakan. Kung duwa lang ang malaban na pagka-presidente. Kundi dahil paman, nabibilog ang linyada sa nasyonal, kaya ining mga kandidato sa lokal, although birilog naman, dahil man may anunsya rin data, mapaman sinda mga kalaban. Sa party kan Villafuerte, sabi ni Kong El Rey, mga October na dasin da mapaluas kan pangaran kan mga kandidato, mga linyada nindang sa Camarines Sur, dahil niya nga da aram kung siya yung kalaban niya. Dahil niya aram kung siya yung kalaban ni Luigi. Dahil niya man aram kung siya yung malaban ki Gobmix Villafuerte sa pagka-congressman sa Rinconada. Ano man niya tamapalos nga kami kumpleto na. O duman niya sa Iriga, congressman, kumpleto na, bilog na sa itong linyad. Ay lalo na nga sa Iriga, kumpleto na ngayong maray. Sorobrado pa nga ngayon mga gustong magkandidato. Pero garo Rex Oliva talaga, Vice Mayor Rex Oliva ang pambato ninda for mayor. Saka garo pig sasabi na garo may sarong mayamanon man sa Iriga, negosyante, mayamanon na posibleng maging running mate ni Rex Oliva. Paano daw niya ako si Consel Edsel Di Maiwat? Siguro abo magkandidatong Vice Mayor. Yan. Update kayo. Pero, ang siguradong mga kandidatong, garot tanda ako lang, na mga kandidatong konsyal sa Iriga 2022 sa lado kan grupo ni Villafuerte, mari-elect siyempre, Edsel Di Maiwat, Mano Baksyon, si Boboy Guevara, si Council Boboy Guevara, si Konsyal Edsel Di Maiwat, ang konsyal na dawa Pirong, Turog, ano po yan sa taga-Iriga, dawa Turog, pwedeng gisungon. Sa ngaran ng pagtabang asin serbisyo sa publiko. Diyan man siya nagsikat. Anong apot yan pa di? Slogan? Anong apot yan mga argan? Dawa nga Turog, pwedeng gisungon. Anong apot yan kan mga slogan yan? Diyan nagsikat siya, no? Diyan siya suminikat. O dangan si Jorel Kaayaw, mga kandidato, Giraray, si punong barangay Dandrib Abunite, si retired SPO4 Cleto Rabago, saro ini sa milyonaryo man sa Iriga, na sige ang tabang, kahit tupang pandemic, sige panahong pagkakan. Sa mga kabarangay niya, asin sa mga kataraid pang barangay, na mga constituentes. Dahil pa yan, eleksyon pa di. Si retired SPO4 Cleto Rabago, siging tabang, siging panao, tubig, pagkakan. Pero, ang karahayang ki Cleto Rabago, tadawa, ultimong oras kan eleksyon, iguanita, milyonaryo pala na kontraktor. Dahil lamang mauubusan ng burabod. Sa kakataong tabang sa mga constituentes ninda. Nakakatabang nga ni pag may naagian pagaling Manila, kung may naagian na medyo nagpapalad na mga tao, nagugutom, tinatawan pa ng bagas, tinataan ng mga dilata, mga tinapay, kaya bako siyang kuripot. Sisepa itong medyo taratanda kung mga kandidato pa daw. May saro ang dati man na empleyado kan na City Hall, saka writer ini, maray ining writer pa di. Very bright ini, matalino pati ini. Sarong media, sa print media, garo kabali sa lineup, mga kandidatong konsyal. Garo si Sir Frank Piñones. Ayan, garo Sir Frank Piñones pala. Nagiramdaman ko. May naka-istorya sa kuya. Maray ining writer.
Sa English man, sa Tagalog, sa Bicol. Nagigibo pati ng libro ni Historia kan Pilipinas, ano? Aram na aram niya. Kaya garo kabali ini sa kandidato for city councilor sa grupo ni Villaperte sa Iriga. Sisepa daw tong garong may Vargas pa di. May abogadang Vargas eh. Nakaiba na. Nalingaw lang ko kan first name. May nag-text pa di. Good morning po. Bagay lang naman po kang Pacquiao, magpabugbog lang. Diri niya paggamiton ang pagka bilyonaryo sa politika or politics. Ang bilis niyong mauto. Oh. Ang bilis niyang mauto. Ang bilis niyong mauto. Thank you, hali sa 0921-689-3235. Mahala yan dawa si Pacquiao sasabihan kan iba na maswerte na boksingero. Tadawa nagparapabugbog, nang bubugbog sa boksing, naging bilyonaryo, nag-asinso ang buhay, nagtaonin karangalan, nagtaonin saro sa dakulang unra sa nasyon kan Pilipinas sa mga Pilipino. Pero pag abot na sa kawat sa politika, ay iba na talaga pa di. Iba na. O ngunyan, maswerte siya, nailir siya kay itong congressman. Nailir siyang senador. Dawa nga ni kusog buot man si Pacquiao sa pag-participate sa deliberasyon. Sige man siyang pailing kan sa iyang abilidad. Na gusto niyang ipailing sa mga Pilipinong, kaya niya. Kaya niya ang posisyon na sa iyang pinagkandidatuhan. Although, talagang sabiyon tanan na mas may mauurag asin mga dikampanilya kumbaga sa abogado, mga veterano na or eksperto na sa ngaranin pagaman, pagpasar nin mga lay dyan sa Kamara Alta sa Senado. Sa mga deliberasyon, sa pakikipaglaban sa pagpasar nin mga House Bill and Senate Bill na pinag-forward sa upper house from lower house. Although may bako siyang gayong eksperyensyado pa, na dain niya pang gayo pulbos ang libro kanlay. Alagad, fight man siya. Asin may ambisyon man siyang maging presidente kanasyon kan Pilipinas. Pero po para sa muya, kitang mga Pilipino, aram ta kung dapat ibuto o dae. Kung sisay man ang mga kandidato, nasa satuya po ang pagbugtak ng mandato, pagtaon ng mandato. Lalo na sa pinakahalangkaw na posisyon kan satuyang nasyon. Na pag nagpadara kita kan satuyang pinakang presidente, nagpasyar sa ibang bansa, kaya niyang atubangon ang mga iba-ibang klaseng mauurag pang mga puderosong presidente sa enterong kinaban. Nagkakaigwa bagang time na ang mga presidente sa man iba-ibang mga nasyon nagtitiri po, nagmimiriting baga sinda nung apod nga ni Kempade na naurulay sinda. Nagkakaigwang konbensyon ang gabos ng mga presidente sa enterong kinaban. Paano yan kung ang presidente tang ipinagbuto sige ang ngaot-ngaot as hindi na maintindihan kung ano na ang ipapahayag sa mga mauurag na mga asin poderosong presidente kami na ibang nasyon. Kaya para sa samuya, ang dapat talagang iilihir na presidente, ito talagang Wilbers, pwede, sa ekonomiya, number 1, dapat may background ka sa ekonomiya. Arog ni Kisalsida, ekonomista ni. Ha? Tapos, panduwa, may takot ka sa Diyos. Sincero ka sa imong pinaglaogan na gustong dalaganan na posisyon. Ito talagang igwa ka man talagang adal na dahil ka pwedeng paikuton kan sa imong mga advisors. Dahil ka pwedeng paikuton sa palad kan mga gabinetet na pala. Gabinete mo or mga sekretary mo. Tama ba paring tiya? Kasi, kung ang mapipilit ang presidente,
mas madunong pa ang advisor niya, pagpaparadiktahan sana siya, gigibon lang siyang garo, ano kapag kayan? Sunod-sunuran, sa bako man ilihido, garo na robot, itong ilihido, ay pangit po yan. Ang dapat na maging presidente, arog ni Presidente Rodrigo Duterte talagang madunong. May adal pa di. Abogado. Di ba? Dahil kayang paikuton kan mga sekretary niya. Tatabugaon hanggang sa tanggalon sa trabaho. Dapat igwang arog kayo sa kamay isog man paminsan-minsan. Pero sa tama, basta bako lang para moda, saka bako man gabing pagkabinggador. Pero para sa to, itong makadyos, bakong para moda, may dunong talaga, may adal, lalo na kung may background sa ekonomiya. Si Joey Salcida, ano nga nini, ekonomista yun, ano? Dapat arog ka ninyo, mga, itong, paano niya paangaton ang stock market, paano niya paangaton ang economy, paano niya tabangan ang pagbuhay kan lagabos na sektor na may angat sa nasyon kan Pilipinas. Dapat arog ining surusurbing ini. Minsan nauuyam naman daw kita ang iba kayo ninyong surusurbing ini. Ayok man yung kwenta ng surusurbing ini. Bueno, tamahanap boy daw kita paring Chan. Oras 10:31 in the morning. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtugan in bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa indo mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293.
An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, pison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Lavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Bueno mga tugang, balik kita sa Tuya pong programa. Oras, madali unsa na 10:37 in the morning. Live. Facebook live na. Palibasa. Ano yun eh? Good morning sa RPN na Jinsan, nakawatsing sa Tuya pare. Ang RPN Jinsan pala nakawatsing oh. Thank you so much sa inyo at sa management and staff ng RPN Jinsan nagawatsing sa amin ngayon. At magandang umaga kay Ramon Gomez sa Valenzuela, Marilo Garay, kay Mr. Jose Alvaro Borromeo, kay Hermanang Monica Perique ng Limasol Cyprus, sa mga Bicolano dyan sa Limasol. Magandang umaga kay Hermanang Melanie Mendoza. Maraming salamat sa inyo ha. Si Hermana Monica, Iguaman Pagugom. Si Hermanang Melanie, may kupya akong bagong ngunyan pa diyo. Pinadaran ni Hermanang Melanie. Ano man yan kuya ta? Kulang ka ngayang kulay kupya mo ngayon. Hindi niya ako nakakita ng sombrerong kulay blue. Yung pinadala ni Jan sa akin kasi puti na may gray, saka gray. Yung binigay man sa akin ni Jobin na may kulay orange, may kulay puti,
Ako ngayon padalang kita. Kaya kasuod ma, pigabot na ni Bayaw Bong sa kuya, ining kopya, naigwapang bag ano. Para yung tape recorder mo ngayon, cellphone mo, mailagay mo sa bag. Kulay blue din. Tapos mayroon pang kulay blue brief. Pambira. Kako, salamat kay hermanang Melanie Mendoza, ano, sa gift mo sa akin at ni Sis Monica. May pabango pa paring siya. Yung sikat na pabango sa Limassol Cyprus, pinadala sa akin ni Melanie. O kaya maraming salamat. At binubuan ko tulos ning ano? Hindi ko natangog. Saka buksan ko tulos itong mamahalo na pamot na padara ni Melanie. Bubuan ko tulos ng palad ko. Inilamos ko tulos sa may liog ko. Pati sa mga ikos, nagkadudulag sa ko. Iba nga yung parong ni Boss Joey, nagkakalat niya sa kaamutan. Oy, kirman ng Dunya Maureen Medroso, good morning. Nahiling na dako ni Hermana, no? Okay, salamat. Kirman ng Dunya Maureen Medroso, good morning. Always watching man niya ko sa emo hermano. Magapit ka lang nga digdi sa kuya pag nakapanaga ka ta. Naka-ready na naman nga yung panggasolina mo. Pambira nga niya ako. Oy, thank you pag nakapanaga, mahapit naman lang ko sa emo. Si hermanang Misilpa City, bangaon ta nga mano yun yung pinadara ni Melanie sa kuyang olive oil. Tamang-tama ngayon sa endo ni Ate Clemen sa ni Joby. O kaya garubi na nga tulos si pagkadarda kulang olive oil. Mga gura naman daw niya ako NCL olive oil kan Limassol. Lampasan naman nga ng 5,000 manoy. Mahalon pala niya akong olive oil. Ang pigagamit ko kaya niya akong oil, itong man siya, 200 plason sa naman na kantidad kada botilya. Pero bako siyang gaanong araw kayong kapurong olive oil. Pero ang olive oil pala, dawa ngayon magsalad ka ng gulay. Tinukduan niya ko, may mga cauliflower baga to, may mga repolyo, kung ano pang mga pigahalo dyan. Ulaan mo ngayon yung kadikit na olive oil, sa kakadikit ngayang pampalasa ka yan, na kung gusto mo ngayon, kadikit lang na pati. O dawa dahil mo na ilagan ng saka mapritos ka ngayon ng karne o sira, pero hindi na ngayon pangudtuhan. O kaya sabihan ko niya ako si Ate Clemen mo na tataan mo niya ako siya ng olive oil yan. Thank you so much man, kirma ng Michelle Pasiti. Sabi ni Ma'am Venus sa Prestado Bungay, sa watching ma'am daw siya. Thank you so much ma'am. Si Dunya Maureen Medroso, sabi ni Hermana, good morning sa inyo, Bradyo. May the good Lord bless you at sa lahat ng mga staff, lalo na kay Kuya Charlie Binaubra, na super gwapo din pala siya sa video. Ba't siya, gwapo ka pala sa video Garo ka da si Cesar Montano. Yan dyan. And God bless you. And sa lahat po, keep safe always. Si hermanang Michelle Pasiti, good morning po Sir Idol Joe at sa lahat ng mga nakikinig po sa programa mo. Si Sir Alvaro Borromeo, Marina Aldaw po, Sir Joey. Thank you. Sa Samoya pong mga Samoyang mga viewers, thank you so much. Basahan ko daw ini yung mga nag-text sa tema na kung tubod man kamo kan survey man na ini yung kan mga nagkakandidato sa presidente, pagka-vice presidente, mga senador. Taan kumilik mismo nagtataram na sa mga online survey ini da magparturubol ta baka maipos pa da dyan ang sa indong security kan sa indong personal account kung ano pang madanyaran pa ngaya.
Kaya sabi kang Comelec dahil nga magpara maniwala sa mga sorbing ini. Taani ba kaya nagtutubod man kan mga online survey tungkol sa eleksyon? Pero may patanid po ang Comelec. Think twice about using or clicking on online survey websites created and managed by unknown entities, as this may pose security risk sa kakadakol na mga account sa mga survey sa online. Also, surveys do not predict election outcomes. Comelec spokesman James Jimenez. Kaya ni ba po nag-uumaw man ki Jimenez na tama man niya si Sir. Ani ba man nagasabi da igabos pero sa pagtubod niya tama si Comelec spokesperson ni Jimenez. Dahil kita magtubod asin magpara-click tadae man totoo ang mga survey na yan. Lalo na pag Kisara Hieronimo. Siyempre, baraya dyan, mas tubudan ta sa puso asin isip ta. Kung sisay iboboto ta. Basta ako Bicolano. Kibipili ni ako ta may puso na may pusong serbisyo, may pusog na serbisyo, may puso para sa mga Pilipino. Ay kagawad Saldivera pala nini. Tapos hindi pala dapat paniwalaan ang survey ng tsambahan. Diyan kaya sa mga survey ngayon, yung mga picture ni Sara, ni Bongbong Marcos, ni Pacquiao, Manny Pacquiao, Mayor Isko Moreno, Vice President Leni Robredo. O yan dyan ang mga picture kan mga posibleng magkandidatong presidente sa masunod na eleksyon. Pabati kay Ma'am Bina Binaobra and family at sa kapatid ni Sir Cha na si Rodel Binaobra sa kanyang inalay sa akin at ng mga anak ni Cha. Thanks kamo po at kila Sir Jimmy and sa asawa ni Sir Jimmy Guanzon. Maraming salamat. May inalay pala na kanta palang paring Cha. Kaya ugmaon si hermano. Uy, muyaw na maray pala si hermana. Kaya grabe ang pasasalamat. Yun na, hermana, okay na. Paabot ko na ang iyong mensahe. Digdi man po sa text line number ta, igwa man digdi nag-text, hali sa 0921-689-3232. Ay, 3235. Sorry po. Si President Duterte nga matapang at madunong na, hindi malutas-lutas ang problema ng Pilipinas. Akala niya ganyan lang kadali ang maging pinuno ng Pilipinas. Kawawa lang siya. O yung mananggad Kadakol na pangako si President na ani ba natutupad man. Arog kan na build program ni Duterte, ni President Duterte, medyo hanga man po kitang mga Pilipino. Na dahil sa mga build program niya, napagayon ang aeropuerto, may mga expressway na napagayon, napahiwas, napagayon, mga tulay. May mga infrastructure project na talagang nahiling tama na napakarenyaman. Pero may mga promesa ang presidentita na medyo nasakitan talaga siya na itong 6 months lang pa mawawara na, mapupundo na, mahali na ang drug drug trade sa Pilipinas. Hanggang gabagangon yan may nagkakadarakop na puser. User kan illegal na droga sa nasyon kan Pilipinas. Medyo nasakitan talaga digdi si presidente. Dawa si say na ilag niyang drug czar sa Pilipinas, nasasakitan pa di. Kung sa haling burabod ang droga,
today napupundo. Ano pa ang mga pangako ni President? Ang ekonomiya ta medyo nagsukamang dahil po kan COVID-19 pandemic. Kaya bako man yung kagustuhan kan Presidente ta intirong kinaban, naapektaran po ang ekonomiya. Medyo dyan lang po nahihiling ta na medyo may mga tuyaw. Pero bako maning dahil sa nagsukamang ang ekonomiya kan Pilipinas, pero medyo dahil sa Presidente. Dahil po, dahil ini sa COVID-19, na may mga nagkawaraning trabaho, nagsaradong mga negosyo, haros ang kwarta kan na gobyerno nauubos sa kapaglaban sa COVID-19. And an pas i-orden, medyo nagkaigwaman po kita na medyo katuninungan, di ba siya? Nagkulang naman itong mga bilang na sana sa muro po ang mga major crimes na nangyayari sa nasyon kan Pilipinas. Arog ka itong sarong lalaki, marnyakis manamaray. May nabasa ako ito na ining mister ng manyakis na ini, igwa siyang tugang na babae. Itong tugang na babae may 4 na aki na mga daraga, pigpararulugusan. Grabe niya kung katarantaduan man kan demonyong suspect na ini. Na ang sa diri niyang kapamilya, rulugusan niya. Kaya dapat niya ako ibalik ang lethal or kundi man bitay or anong apod kayan, padi? Itong kastigong kagadanan, anong apod kayan? Death penalty law. Dapat, may death penalty law ba tayo ngayon o wala? Dapat daw ibalik yun para mabitay ka agad or illegal ka agad o kung anong kastigo, kung pwedeng electric chair. Kampanang bagay kung electric chair. Duman sa mga nakakakomitir nin mga karumal-dumal na krimen na garuday na tawanan pa ning chance na mabuhay pa sa ibabaw kang kinabanta, nakakatakot na. Na itong mga nakakagibo po nin makangirhat na krimen, mabuhay pa, at diba di pang mabiktima. O kaya itong mga aruganing kaso, sa panahon na ini, kung mapapatunayan sa korte, garo habang buhay lang ng pagkakapreso, pero buhay pa itong responsable sa siring kaning krimen. Igwaman sarong padre di pamilya, may sarong mister na si duwang aking minor de edad, linugusan. O ining mga kasong mga incest rape, rape na inbilto an suspect, kapamilya man sana ang biktima. May mga arog po kayo ng mga krimen na dahil pa napupundo, dahil pa nahali sa nasyon kan Pilipinas. Ining about sa mga rape na cases na ini. Na minsan, kapamilya man sana nagigibo kan krimen. Kaya kung igwa kitang lethal or electric chair or death penalty law sa Pilipinas, siguro mayo ng mga magagabat asin mayor na krimen o makangirhat na krimen na mangyari sa nasyon kan Pilipinas. Kundi may human rights kita, may simbahan kita na nagkukontraman sa arog kaning lay, dahil solamente ngayong pwedeng magbawi kan buhay na itinaw kan mahal na Diyos, man sa na ngayon mahal na Diyos, bako ang kapwa-tao. Tama o mali? Na may mga nagkukontraman kanipadi, ini nga death penalty law sa nasyon kan Pilipinas. Ano to? Garo may nag-text baga paring siya. Si kanta pala ni Rodel, binobra, ayo. Thank you da. Bueno. Pag ibinalik yan, kawawa ang ibang walang kasalanan. Yung mananggad sabi ni Hermanang Monica, baka da kaya ang death penalty law, ang masawisawan, na mabitay, itong mayo man talagang ng ginibong krimen. Sige sa nang 16 hermana. Ang kwintas pati, 5-5.
Ang sarong panlalaki daw dyan, padarahan na sa kuya, digdi sa Pilipinas, sa kakitsa, ang saro dyan na sadit-sadit pa. Dawa ang pendant, sa mo na ang pendant na, pendant pala niyan na, ano yan, na magayong pati Pero tunay yan na bulawan Pati ang sing-sing Sa ilang mga dyan, sing-sing sa hermano, alam mo yan, nag-aaral ka niya, alam mo. Baaguhon pati, garo pan lalaki Pwedeng, pwedeng arboron. Oy, pakonsuelo lang po. Pag ibinalik yan, kawawa ang ibang walang kasalanan, sabi ni Hermanang Monica Perique. Sa bagay may puntuman po. Tamaray ngaya kung an idinudo sa krimen, iyo talaga ngayang kagibukan makangirhat na krimen. Di ba? Paano man niya itong bibitayo na mayo man talagang kasalanan? Garo pala niyan itong kanta ni Freddy Aguilar. Katarungan Ikaw kita nga nagdiyo. I-play daw yan. Nagaramdaman ko yung kantang yan. Sa YouTube Yawan niyan digdi. Ilang ko daw. Kung yawan niyan digdi. Ayaw, binabati taman po, sabi. Nagwa-watching, sabi ni Hermanang Monica, si Mr. George Rodriguez. Thank you, sir. Tugang siya ni dating production manager Mark Rodriguez, RPN. Thank you so much, sir. Kay Rosalie Pasa Curatibo, tugang ni paring Mark sa Baaw. Thank you. Kay Mrs. Socorro Rodriguez, Yuloyo. Thank you po. Kay Elisa Mora Losarita, thank you so much. At sa lahat po ng kaibigan ko po dyan sa Bicol, sa Baaw, sa Batu, thank you so much. At sa Iriga. Sa Bui, sa Bula, may mga habana pa sa Bula, mga friends niya man. Salamat, okay. Nabasa ko na, nabati ko na. Sisipa daw itong mga nag-react digdiyo. Okay. Salamat na marepokan sa inyong pagantabay, duman sa mga nag-react man sa issue ta Kasubago, dyan sa Pili, medyo mainit man ka itong issue sa Pili. Dahil ko na nabasa saro-saro, dahil po kaya, kutaan na, haloy na pala na po naman dyan ang Pili Airport na project kan na probinsya. Pero mas bistado sa Naga Airport ang Pili Airport. Dahil may expansion pala niyan, dahil basta mapuunan, pigkukontraman kan iba dyan na politiko. Dangan ining kinukontra pa na makonstruir tulos dahil may mga apektado dang Parauma ining iconic Capitol building. Pero sabi po kan iba, hopefully matuloy na yan para kahit paano nagkaroon ng trabaho yung iba for a chance naman. Thanks po for posing this project GovMigs. Malaki mga itutulong nito sa economy ng Camarines Sur. What we suggest is sana po wag nating lagyan ng pangalan ng opisyal ng government itong proyekto ito dahil ang pera po ng taong bayan ang ginamit dito. In even salary ng lahat ng nasa government. If there's something na ilalagay dyan, we prepare na it's about the people, not the person. Maraming salamat po. Gogo lang po, GovMigs. Makukuha din nila ang hinahanap nila. Super pabida effect ang mga basura na yan. Wala naman silang kakayanan ng ginagawa nyo para tulungan ang ating bayan. Nako, perwisyo lang naman ang kaya nilang gawin at panggugulo, kakahiya po. Pasikaton Mayor Bungalunta, nagsupog mo na. Gabos nilabag mo na
ang batas ng IATF. Pahulihin na sa pwesto, pahiligo na sa pwesto ang mayor kang pili. Dawa tagapili ako, mayo uman kamugtakan an mayor me. Maray kayan, pahalio na sa pwesto. Ribayan ng matino at nakakatabang sa mga kasaridetan. Okay po, mapaaram na po ako ha. Salamat kan sendong pagantabay. Ay pala niya ng katarungan pala. Salamat na maray po sa sendong pagantabay. Sa ngarang kan sa kuyang partner sa Lado Technical, si Paring Cha. And sa information, Jimmy Guanzon. Yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa transmitter, Abby Torallo. Sa mo yung bagong chief technician ha. Bago na pala sa itong chief technician. Nag-retired na si Sir Tony Aguilar. I see. Si Rodel Cesar, sa ito yung maskuladong PSG. Ini po si Joey Habanalim, sa lawas si Philip Barasina na kayabanan ta. Kami po ni Chab, binaobran sa kong partner sa technical digdi, nagpapaabot ng Diyos Mabalo Sendo Gabos, sa mga gabos nag-watching, gabos na naggantabay, nagabos na nagpaabot ng mga reaksyon sa programa. Diyos Mabalos po sa Sendo Gabos. Stand by sa masunod na programa. Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. Namumuhay nagtahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Ang kaligayahan ay pinutol ng isang paratang sa kanya.